se khwase me ho ba di se tletse mafele ke se rata ha se tletse ni sia di kanolo se a pego di shelo di karate le ang khale bo di le ka ga la se foko o le tampala ka se khwa ke tsaba hanta go ka tshentshela batho se le moya go mo khuta ba khumisa gauta ka hlo tsa ba hane nka pesa khale fo le mabidi le khokole nganyana o te mona bo ngapa ka ntshela le ga ga taule me thapo e bule se fe ama ba o se tse di phate ke lana ke rata mi utlwate a en khaba pelong pelo ya ka e tletse malaru nyeo nya tshanyane o khopo bo go thetse go go mathata ke a fetutse di kubediso di tshopeng ka phirisa taua hale ba tegene somodi le kana di tlala matso sena tla ka mpote go betsa bashanyana bana go ke utlwa ke a tlhapa ke tshwana le ngaka ke ikgetsi ke a besela di tjaola di tletse matso ke ntse ke batla sega sa ka mo se diante ha ona moshanyana ka batla la sa ka pela fatla o sa ka ke ntse ke le teng motho ma diteng e tshia mo magala o itletse tabana kwana mawateng o lwetsa mogana wa ka mpusanda le tshatsana mogana wa ha se nete mpuse go se ya ka ke ana o le o lwetsa se fela sa mago mathaba mogiri gore ha ke ke ka tswa ka ga le khotla lena la tegene ke tla dula ke ntse ke itshopile ka pirisa taba le ha o ka batho di a robo kana ditaba a itlatse polanta mamenemene ke ke be ka tshentshwa se ke leng sona o dumale fatshe bana ba nthola mona ke ntse ke phela bongata ba rona bashanyana go ja go no bua thompetse le tswetse gobane rona le tswalo mona ke sentse ke le motho wa mogolo ke tshware ke tsenye mola buso hana o ema ke ne ke nana o e tshwara ka letlo ke etse ha e khanyano ke tla e fa dipompo ke hlatswa ke lalwa ke godisa menahano ke tswala pelo ka leeto jolo ka motho wa mogolo sedi tsena tsa lona batshadi ntshwara ke sentse ke phela ha ke ntho ka ba bolawa ke e ituma lefatshe ke itse sedi ya magashi ya nna ke tseba hantle go ke sethunya ha se ma ke a fela o ke ntla mo ke ba bakeng tsa tholofolo wane ke gate ha madi a tlala sabai ha ebe mona e tlile ke nnete go lona e le nnete ha ke ama le basadi di eme le banna ka ga le kgotla la tegene motswa mo thata mogala dikuku tsene le dutsenyele le tlhakoreng la ka le letona operation e tlasala ka go segwa tswantswanya difate ngwana bo mpola o tlhobotsitsa pomo peile senna disaele motsondo a tlatla sipo monna wa pele po e diletseng ka tlasa mpa lefatshe tshikale le tshola mapele le mehobane ya botshetsele ha le bapalwe o paga itlaga ikgagana a teng tata mmantshadi tšheadi bomo meutlo e ane le lefatshe lailetse ya boponna thota bohole se fela bobetha ba setlhapha moše a buti a ditabe puthingwe ya seabe tanka moena wa dikgona o mobe ka ga katapega le nyagetse sephoko mogae se dutse ya swentse ka matlhong o tshobotse dinte ha šhabagane o kubisane ka mpo seatla sa letsogo monna wa ha thaba mateng ifa sa etekampo malesela monna wa ka ketane ke batla le jwetse bashanyana bana go dina ha ya lahla ha se ya mang le mang e batla motho